Kevadiselt üha soojenevad ilmad meelitavad vahepeal maapõue talvituma pugenud kuuse-kuureüraskid jälle liikvele. Erametsaomanikul tasub oma metsa käekäigul järjepidevalt silm peal hoida, et kahjurid võimalikult kiiresti avastada, eriti kui metsamaal kasvab valdavalt kuusik. Valgamaa metsaomanik Maimu Kukk leidis ulatusliku üraski kahjustuse oma metsas tänavu kevadel ja nüüd tehakse koos kohaliku metsaühistuga ühiseid jõupingutusi, et mets, millel oleks kasvuaega veel mitukümmend aastat, võimalikult suures mahus säilitada. Ma juhtusin lugema Maalehest, selle Maalehe lisast Metsalehte artiklit, kus oli üks Maaülikooli entomoloog, metsaentomoloog kirjutas, kes või mis kahjustusi ja kes too metsaürask üldse või see kuuseürask on. Ja siis ma hakkasingi seda lugema, et mul ka nagu kuuski natukene, arvasin, et ega siin minul ei pea teda just olema, et mujal Eestis võib-olla on kuskil mujal, aga hiljem juba märtsi lõpu Metsalehes oli kirjas, et Valgamaal on kõige rohkem 2 kuu jooksul kindlaks tehtud, et on neid üraskeid ja siis mõtlesin, et kutsun naabrimehe ka, et tulen nüüd üksi metsa, et ega ma sest metsast suurt midagi nii ei tea ka. Ja tulime siin naabri metsaomanikuga vaatama ja oli kuivanud kuuski, siis uurisime, ma olin lugenud ka, et augud on, siis leidsime, et auke on tüvedes ja siis mõtlesin ikka, et peaks ikka ühistu poole pöörduma ja küsima abi, et mis teha. Aga siin ei ole ju tegu nii-öelda puhtalt sukse värske kahjustusega, et kaua see ürask siin toimetanud juba on, et see mets on sellisesse seisu jõudnud nagu ta on? Siin minu hinnangul on see siin vähemalt paar aastat niimoodi juba toimunud, et omanik oli nagu südamerahus arvas, et midagi toimu tegelikult, aga ikkagi peale neid 2016 juulitormisid ja viimaseid hästi sooja põuaseid suvesid on kõik kuusikud on ikkagi tegelikult väga nõrgad ja vastuvõtlikud sellistele putukatele. Et puu ei suuda võidelda, kes on nõrk puu, ei suuda võidelda selle kahjuriga, ta ei suuda vaiku toota ja kahjur asustabki selle puu lihtsalt ära ja hävitab selle ja muudku paljuneb. Sügisene mardikas, teise põlvkonna putukas, kes siin alles on. Siin paistab otsa juures. Et just selline tegelane, see on talvituma jäänud siia poore alla. Ja mõnel puhul on neid niimoodi lademes siin sellise kooretüki peal on mingisugune 20 tükki umbes võimalik loendada. Väike putukas teeb nii palju kurja? Ja, see on tema see täis suurus, elu suurus. Et selline see ongi see meie metsade nuhtlus praegu siis. Näed, siin on auk. Siit tuli isane sisse kõigepealt eelmine aasta sellest august, mis paistab seal see auk. Ja siis ta närib siia alla, koore alla närib siukse paljonemiskambri, siukse pulmatoo endale. Ja siis 1-3 emast tulevad talle siis külla siia. Ja siis need emased hakkavad siis peale paaritamist siis neid oma käike siia rajama siis. Need on emaste rajatud käigud. Esimene emane reeglina liigub üles poole ja siis järgmised liiguvad alla poole. Siin on vist isegi tegemist siis 4 käiguga nagu kokku. Ja siis munevad siia servadesse siis munad ja need tõugud hakkavad ajama siis külgede peal oma siis neid elukäike. Ja sinna käigu lõppu tekib siis see nukuhäll kus omakorda see tõuk siis järjest suuremaks saab, käik läheb järjest laiemaks, lõpuks teeb selle nukkumiskambri. Ja võt nende samade ristikäikudega siis see puu suretataksegi ära, nagu tekivad need puidu toidukanalid lõigatakse nagu läbi ja siis see puu kuivab ära tänu sellele. Neid on siin nii massiliselt, et siin on järjest kõik täis. Et see kõik on eelmine suvi toimunud siin puu sees. See puu on eelmise suve ohvriks langenud. Ja nüüd kui need siit, kes siin tukuvad praegu, need hakkavad siis varsti lendama ja lähevad järgmiste puude sisse. Selle puuga ei ole neil midagi peale hakates. See puu on juba nende jaoks hävitatud ja siit on toitu ei saa.
no jah, iga kuivpuu ei ole veel otsene märk, et see just üraski poolt hukkunud puu on, aga kui sellised laigud on sees, kus on niimoodi 5 või 10 puulised grupid juba metsas kuivanud täiesti, see on üks tunnus. Ja siis kindlasti see, et lähedal olevad puud on võib-olla teist tooni, kollakad. Esiteks kuused muutuvad alguses teise tooniliseks ikkagi, kollakad siis lähevad pruuniks ja siis lõpuks ongi see okas maas. Kui maas on näiteks hästi palju okkavarist sambla peal, praegu on hea näha, praegu rohukasvu ei ole ja kui on hästi palju pruune okkaid maas, siis tasuks pilk üles tõsta ja vaadata, mis seal üleval toimub. Et jaanuaris-veebruaris võib-olla varisesid nende kuuskede okkad, mis on nagu sügisel asustatud putukate poolt ja siis see puu on ju nõrgenenud seal ja siis viskab okkad maha, et ma olen mitmes metsas näinud, kuidas ikkagi maa on kaetud paksult okkakihiga. Ja siis on ilmselgelt, et see metsatükk on üraski tõttu hukkunud ja kõigepealt asustatud ja siis hukkunud. Et sellised märgid seal on ja varsti hakkavad ilmuma nüüd ka need sellised üraskite näripuru kuhjakesed, sellised pruuni pulbrit hakkab tulema metsa igale poole. Kas siis jääb ämbliku võrkudesse rippuma, kui on puu püsti või on lamapuidu peal, siis on sellised pruunid purukuhjad tüve peal. Ja need on ilmselged tunnused, et see ürask hakkab seal metsas uuesti omale pesa rajama ja uut põlvkonda looma. Näripuru on selline, mis kevaditi nähtav. Ja muidu sellist putukalendust, seda on väga raske hinnata, sest et nad on ju ainult 4-5 mm putukad, et teda nüüd tuvastada õhus lennu pealt on suhteliselt raske, pigem võimatu. Palju lamapuit on selline majandamata mets on, ega see ei tähenda veel et seal putukas sees on, aga just sellised suuremad puude grupid hakkavad ikkagi surema, see on nagu kindel. Üksikud puud võib-olla metsas, kui on üks ainus kuusk, võib-olla see pääseb, äkki ta ei satu sinna. Ega ürask kaugel ei lendav, ega ta on suhteliselt väikse lennuga. Et kuskil 50 meetrit või 70, ega tal rohkem pole vaja lennata, siis ta kuskil ikka satub mõne kuuse peal. Omanik, kui ta avastab, et tal on selline kahjustus või kahtlus vähemalt, et tal on seal midagi metsas, siis ta saaks ikkagi pöörduda kas Keskkonnaametisse, võiks ka piirkondlik ühist üles otsida, kus iganes Eesti otsas see kodanik oma metsasi omab ja leida, või teatada, et tal on sellised ilmingud seal metsas ja kindlasti peaks siis saama vastuse, et minnakse metsa vaatama, kas siis Keskkonnaameti poolt, metsaspetsialisti poolt või siis ka ühistu konsulendi poolt või ühistu esindaja poolt. Keskkonnaamet suudab ka siis juba tuvastada metsaregistri baasil näiteks läheduses olevate metsade sanitaarset seisundit võib-olla seirates, et kas läheduses on toimunud analoogseid juhtumeid, kas seal on võetud sanitaarraie teatisi või lageraie teatisi või metsaekspertiise tehtud. Juba see viitab, et võib-olla piirkonnas on tegemist selle üraski piirkonnaga ikkagi, et oht on suurem. Nii et ega putukas ei tunne neid piire, nii et teda ei huvita see, kas on see Jüri või Jaani või riigi või eramets või kaitseala. Nii et tasub kõigil valvas olla ikkagi selle koha peal. Aga omanik peaks ikka nagu ise alustama sellest, et ta tunneks muret ja pöörduks siis kellegi poole. Seda metsa võiks proovida päästa ikkagi just veel selle sanitaarse seisundi parandamise teel, et need haiged puud praegu ära raiuda ja siis ka püünispuud kiiresti valmis panna ja siis 6 aja pärast need kõik see materjalid ära viia. Ehk õnnestub seda puhangut natukene kontrolli alla saada. See ei tähenda seda, et see on garantii, et see niimoodi läheb täpselt. Kui on järgmine aasta sama pilt ja järjest see kolle laieneb, lõpuks ikkagi tekib küsimus, et kus see majanduslik otstarbekus on, kas seda metsa vägisi hoida või võtta ta ikkagi lõpuks maha ja panna siia siis hoopis võib-olla teise liigiline mets kasvama. Ikkagi selle puhangu kontrolli alla saamiseks on võimalus, et see püünispuu meetod ja feromoonide kasutamine pidurdab seda protsessi, kindlasti ei likvideeri seda, see ei kao kuskile. Ja see laine selles putuka populatsioonis, selline arvukuse laine see ju kunagi jällegi hakkab langema. Aga antud juhul see mets nagu vääriks veel kasvatamist tegelikult metsanduslikult. Tal ei ole veel jämedust ja vanust, et austades metsa ja puud ta võiks veel olla siin. Jah, liialt noor praegu veel nii arvavad metsamehed, et las ta siis kasvab veel, aga paar aastat võiks veel katsetada, aga mitte rohkem, siis läheb asi juba majanduslikult ebamõttekalt.